Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Rohingya bái ókkol beggún bála asó buli acá gorí. Añí mashallah, Farans ottu hoidde. Hotá añár hoibolla buli añí beci kiyal gorí dilam age. Córme córme hoó no za. Toi Kolim buli hoó de uggwá manúic, añára Rangoon University ttu degree loi de uggwá manúic. Íbar de asé duiyan ekkán video clip fúni, añí taajjub óiyore hotá yián hoó zar. Toi íbar clip or mazé añára Rohingyar kemp ottún zedún mastor faro, moloi faro, zedún faro, dóriyoré de asé garit bóriyoré, sesai sesai tuli dibolla buli eilla de asé, íbar de asé elan goijjé de eilla asé. Toi yián or mazé taajjub óiyore, añí hotá yián hoir, añí córma córmai no hoi, buijjó né, etodin fan. Toi íbare añáttu kissú hátaf goríyoré añáttu asé mani, de asé ki nam bole hotá hoito mone hoór. Toi, ero, Ko Ko Lin, မင်းကနေပြီးတော့ ရန်ကုန်တက္ကသိုလ်ကနေ ဘွဲ့ရလာတဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်တစ်ယောက်ဖြစ်တယ်။ ကမ္ဘာသိတယ်။ နိုင်ငံသိတယ်။ ရိုဟင်ဂျာတွေအားလုံးတွေသိတယ်။ အဲ့တော့ မင်းလိုပုဂ္ဂိုလ်တစ်ယောက် ဒီလိုစကားမျိုး မင်းပြောလာမယ်ဆိုတာ ငါတို့မထင်ခဲ့ဘူး။ ဟမ်။ ကျောင်းက ကျောင်းဆရာတွေအားလုံး၊ မဒရဆာက မလဗီဆရာတွေအားလုံး နော်၊ တိရစ္ဆာန်လို ကြက်လို ငှက်လို ဖမ်းပြီးတော့မှ အကုန်လုံး တင်ပေးလိုက်လို့ အမိန့်ပေးခဲ့တာဟာ ဘာသဘောလဲ။ ဘာသဘောနဲ့ အမိန့်ပေးခဲ့တာလဲ။ ဒီပြည်သူတွေဟာ ရိုဟင်ဂျာပြည်သူတွေဟာ မင်းတို့အိမ်က မိသားစုလား။ ဒါ မင်းတို့ကျွန်လား။ ဒါ မင်းတို့မွေးထားတဲ့ တိရစ္ဆာန်တွေလား။ ကျွန်တော့်ကို ပြောစမ်းပါဦး။ နောက်တော့ ပြည်သူတွေက မင်းကို ရွေးချယ်တင်မြှောက်ထားတဲ့ မင်း တရားဝင်သမ္မတလား။ တရားဝင်ဝန်ကြီးချုပ်လား။ ငါ့ကို ပြောစမ်းပါဦး။ ဒီလိုမျိုး အမိန့်မျိုးတွေ ထုတ်ဖို့။ တို့ရိုဟင်ဂျာပြည်သူတွေဟာ လွတ်လပ်တဲ့ပြည်သူတွေဖြစ်တယ်။ ဘယ်သူမှ လက်အောက်ခံကျွန်တွေ မဟုတ်ဘူး။ ကိုယ့်ဘဝကိုကိုယ် နော်၊ ထိန်းကျောင်းနေတဲ့ လွတ်လပ်တဲ့ပြည်သူတွေဖြစ်တယ်။ တို့ပြည်သူတွေကို ဘယ်သူမှ အဲ့လို အမိန့်ပေးပိုင်ခွင့် မရှိဘူး။ အမိန့်ပေးလို့လည်း မရဘူး။ ပေးရင်လည်း နာခံစရာ အကြောင်းမရှိဘူး။ တခုတော့ရှိတယ်။ တော်လှန်ရေးပါ။ ကျွန်တော်တို့ တော်လှန်ရေးဆောင်ရွက်နေတာ။ အဲ့လိုဆိုတပါဆိုလို့ရှိရင် မင်းတို့လာပြီးတော့ ရှင်းပြလေ။ စည်းရုံးလေ။ စည်းရုံးဖို့ဆိုတာ မင်းတို့နားမလည်ဘူးလား။ ပြည်သူတွေကို ဘယ်လိုစည်းရုံးရမယ်ဆိုတာ။ စည်းရုံးတပါဆိုလို့ရှိရင် အသက် 70 အဖိုးကြီးအဖွားကြီးတောင်မှ မင်းတို့နောက်ကို လိုက်မှာ။ ဒါ တော်လှန်ရေးပဲ။ ဒါပေမဲ့ မင်းတို့တော်လှန်ရေး ဦးတည်ချက်၊ ရည်ရွယ်ချက်၊ လုပ်ငန်းစဉ် စတဲ့ဟာတွေကို ပြည်သူတွေကို ချပြဖို့ လိုလိမ့်မယ်။ မင်းတို့နားလည်ပါတယ် ဒါတွေ။ နော်။ နားမလည်တော့ ငါလည်း မသိဘူး။ ဒါပေမဲ့ မင်းတို့လုပ်တဲ့ပုံစံကတော့ နော်၊ သူခိုးဓားပြပုံစံပဲ။ အုပ်လိုက်လာပြီးတော့ လူတွေကိုဖမ်း၊ နော်၊ ကြက်လိုငှက်လိုဖမ်းပြီးတော့မှ ကားပေါ်တင်ပြီးတော့ ဘယ်ကိုတင်သွားမှမသိ။ လူကုန်ကူးတာလား။ လူကုန်ကူးတဲ့လူတွေလုပ်တဲ့သဘော မင်းတို့လုပ်တယ်လေ။ Human traffic သဘောလို မင်းတို့လုပ်နေတယ်။ မင်း ဒါတွေကို ရပ်တန်းကရပ်ပါ။ နော်။ ကျွန်တော်တို့ ဒီကနေ ပြောနေတယ်။ ဒါတွေကို ရပ်တန်းကရပ်ပါ။ ဘယ်အဖွဲ့ပဲဖြစ်ဖြစ်၊ ဘယ်ပါတီပဲဖြစ်ဖြစ် တို့ရိုဟင်ဂျာပြည်သူတွေကို မင်းတို့ အဲ့လိုလုပ်လို့မရဘူး။ နော်။ ရပ်တန်းကရပ်ပါ။ ဒါပဲပြောချင်တယ်။ ရပ်တန်းကရပ်ပါ။ ရပ်တန်းကရပ်ပါ။ တို့ပြည်သူတွေကို စာသင်ခွင့်ပေးပါ။ ကျောင်းမှာ စာသင်ခွင့်ပေးပါ။ မဒရဆာမှာ စာသင်ခွင့်ပေးပါ။ ဒီလိုပဲ ငါပြောချင်တယ်။ Ótolla añí onora beggúnore hoidde, añárar ma baf báiyain ókkol, añárar ma boin ókkol beggúnore hoidde ki, moribólla toiyar no óiyo, maribólla toiyar ó. Daibólla toiyar no óiyo, dafaibólla toiyar ó. Onorar bostir mazé, onorar farar mazé, onorar mosjidor mazé, onorar iskulor mazé zodi honikkiya, hono ek parti, ze parti óuk, añí nam no dórir, ze parti óuk, ó ki no, RSO óuk, ARSA óuk, PARESA óuk, militari óuk, AA óuk, ar honó uggwá parti óuk, honó uggwá guruf óuk, onora zodi zibonor mazé, onora zibonor mazé, onora dabba di aile, hótara gorí aile, onorattún, onorare basaibólla onorattún hók asé, ibá international hók. Nizoré nize basaibálla hók asé. Ótolla buli óre honikka zodi onorá engori aile onorá nelo. Onoráre onorá baso. Oke no? Onorá basaibálla sirf ekkán torika, danda. Danda bade ar hono torika nai. Oke no? Tuáñráre maitto aile tuáñra maro, tuáñra no moriyó. Te zetará tuáñráre asé mani dafaibolla sar, tuáñra no daiyó. Zetará aiccé ítararé dafo tuáñra. Oke no? Noóile zibon bór dafa foribó. Tuáñra hodin daiba? Hodin hári hári daiba ar hó. Ótolla tuáñra zodi eddin daile zibon bór dafa foribó, no daiba, dafaiba, zetará tuáñráre zulum goittó aiyé. Toi zulum gottún, zulumoré zodi tuáñra zodi rakí no faille, zulumor loi tuáñra mukabela gorí no faille, tuáñra yó zalem. Oke no? Kuranor hotá, hádisor hotá. Zulumoré ze dafai no fare, te yó zalem. Ótolla bái ókkole no goijjó, ze aibó aiyók. Añáráre fana, añáráre zibon goittó do, añárar fuaindóre fonná farito do, añárar modorasar mazé, iskulor mazé fuaindóre fonná cíkaito do. Oke no? Ótolla ze aibó aiyók, tuáñra fuaindóre tuáñra de asé mani laçí do, maincóre laçí do. Tarfore modorasar mazé laçí rakó, dhanda rakó, tuáñráre ze dóitto aiyé, taráre dafo. Bas, añár hotá eddúr. Añí tuáñra onorá hotá céc gorí dir, ze guccá óibi ó, ze naraz óibi ó, añár zibonoré añáttu basaibálla buli óre añáttu hók asé. Nizoré nize basai no faille, onorá honikka basai no faribó. Onorá onoré one basaibálla dhanda loile, tarfore Allar nosurot ai zaibó de. Dhanda sára Allar nosurot no aibó. Ar moloi sáb ókkol, modorasar mazé ókkol, añára daitam kiya? Añárar fuaindóre, juan juan fuaindóre dafai ditam ka? Añárar nobiye dafa no cíkato. Hé? Mukabela cíkai de na. Fuain beggúnore thani lo, fuain beggúnore aito ho. Átor mazé dhanda do. Golile, thanibálla zodi aile, unore fot no diba, zaibolla rasta no diba, geit bon goriba. Bas, añár hotá eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi añára yián no hoidde no, añárattu jihad gora no foribó, añárattu tolaiye gora no foribó, no hoidde no, gora foribó. Accá, goille añára keéngori goittám, hon surote goittám? Tuáñra añáráre buzái rakó. Hó, tuáñra ki goríba de, tuáñrar moksód ki, tuáñrar torika ki, tuáñrar ain ki, tuáñrar kanun ki? Añára keéngori goittám, hoçé zaitam? Hon surote goittám? En hoilé añára óittor bosoijja bura manúic uddá kemor mazé táibo né? Te tuáñra en hoó na. En no hoiyóre, te duñror mazé añí háñtiya dua gole, báñgasura háñtiya dua gole aiyóre, dór dór mar mar lo lo, garir bútore tuli do, januaror dóilla, kurar dóilla, háñs dóro fán, sóol dóro fán. No. No. Añára ítara zodi ore mouka yián gorí di, ítara añára dóri fare fán, añára loi ítara loi ek borabor. Añára yó zalem. Añára ítara en gorí fare fán, añárattu ítarare mouka no diya foribó. Zalemore zalemi goríbolla mouka no diya foribó. Zalemore zalemi goríbolla mouka dile añára yó zalem. Hotá eddúr, meherbani gorí ore zalemottu, zalemore rukó. Zalemore rukó, zalemore sobok do. Golile zaibolla rasta no diba. Añárar maa boin ókkolor hátor mazé dhanda do. Tarare cíko. Añár hotá eddúr, bái ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi añár Rohingya bái ókkol, añár Borma hotár mazé ziyán hoiyí yián hoiyí, onorar ekkán hotá hoiyí. Añárattu ehón ahérir mazé, añára ahérotor mazé foóñsi aiyí. Añárar gór, bari, zaga, zobin, añárar don, sompotti, maa, boin, beggún kurbani di ahérotor mazé foóñsi aiyí, añára berat baijjí goi, añára debalot baijjí goi, añárar fisóttu ar kiccú nai. Sirif moot bade. Ettór mazé añára haré dhoraitam? Añárattu duiyán rasta asé. Ki mariyum, ki moriyum. Ki daiyum, ki dafaiyum. Duiyán rasta. Tuñí zodi ore no marile tuáñttu mora foribó. Ki mora kobul goriba, ki mara kobul goriba. Ki daiba, ki dafaiba. Tuñí zodi ore dáile dáfai no faribá. Tuñí zodi dáfaile dá no foribó tuáñttu. Te aziya añára kemor mazé honó edduggún duk gorí ore, tura añára gura gura bacca ókkolore Bormís forair, Ingrazi forair, tarfore de asé añára modorasar fonná forair, Kuran hádis forair, ere ítara zodi goli goli, goli goli, kura dóre fán, háñs dóre fán, januar dóre fán, bor hoto dhakait aiccé fán, engorí dóri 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 tuli do. Kokoli hoó de íte tuli do. Hoçé tuli dedde? Hoçé tuli dedde? Hoó de jihad goríbolla, tui kiyá no zor? Tottú jihad foroz no? Tui no zaiyóre tui eçé ki, tui eçé kemor ki goror tui? Ótolla bái ókkol, añí baçí hotá. Ehón tuáñra ki maribá ki moribá? Añára mori no faijjum, añárattu jan asé, añára mari faijjum de.